Salam alaikum. On va continuer la formation concernant l'assainissement. Alors voilà, je partage avec vous une ou bien un très bon euh, cours ديال l'assainissement. cours ديال البروفيسور كزرو اللي كاين في ليفيستي مراكش. Donc le cours il est très pratique pour les gens qui ont cherché de maîtriser les calculs ديال l'assainissement. انا كيف قلت لكم جو بريفير با باش تعلموا كوفاديس ولا تعلموا لي بانيت سون ديروا une formation théorique. Donc il faut première pas de maîtriser les, les calculs théoriquement et après travailler sur le logiciel. بحال فاش درنا في البلان في الفورماسيون ديال بلان كوفراج بلان بتارمي خدمنا على الاكسل خدمنا على الار بي اس 2000 عاد ابري خدمنا على لوجيسيال ربوبات. لا ميم شوز في لا فورماسيون ديال لي روت درنا ديمونسيون شوسي درنا لي كالكول هيدروليك عاد ابري درنا ليتيود ديال فون بروش. دونك حتى في لا فورماسيون ديال لاسينيسمون اللي يعني الناس اللي كيحضروا في لو سونتر او بيان الناس اللي كيتبعوا لا فورماسيون بار ديستانس راه شافوا بان on a on a pratiqué les calculs manuels bien sûr Excel et après on a pratiqué le logiciel Covadis et le logiciel Epanis. Alors باش نرجعوا للدرس ديالنا pour l'assainissement نخدموا على généralité sur l'assainissement. Premièrement, qu'est-ce que ça veut dire l'assainissement, اشنا هما les types de l'assainissement et une conception et calcul pour les réseaux d'assainissement. 3. Le rejet et réparation de l'eau usée, notion sur l'assainissement solide et l'impact des projets d'aménagement sur l'environnement. Qui est un autre module هذا ديال لا في بي تحت هو عنده هاد لا فورماسيون مزيانه. دونك فيه 4 chapitres. Chapitre pour connaître le cycle ديال l'eau et le principe de fonctionnement des différents équipements. باش تعرف les différents types de captage ديال l'eau, le fonctionnement des stations de traitement de l'eau potable et les différents types de stockage de l'eau potable. Chapitre B pour connaître les réseaux d'assainissement. Il y a la même chose, fait une petite définition de l'assainissement, fonction des différents équipements, les canaux l'assainissement et détermination de le débit et le diamètre. Aussi, il faut connaître les réseaux de conduite sèche par l'électricité ou télécommunication. Alors premièrement باش نعرف انه راه كاين l'assainissement فيها 3 ديال لي بارتي très importants. Le premier هو لو ريزو d'assainissement d'intérieur اللي كتكون لداخل ديال الباتيمون فيها البلومبري ممكن نسميوها بلومبري فيها لي ريزو ديال ديستريبيسيون ديال الماء تاع الماء مثلا بحال دوك لي كوندويت اللي تيكونوا في الدوش والطواليت. غتقرا فيها لا فونتياسيون بريمير لا فونتياسيون سكوندير دي بي و لي كوفيسيون دو سيمultanéité وهكا. الوغ هادشي دين باغ. دوطخ باغ كاينه لاسينيسمون لي في ليكستيريور فيها جوج. فيها لو بوتابل دونك هذا سي ان ريزو داليمونطاسيون كيجيب الماء من اون سورس ابري كيمشي ليزون تريتمون pour traitement ديال l'eau. Après on va drainer l'eau vers ou bien ماشي كاع drainer on va distribuer l'eau vers les agglomérations. Donc هذا نسميوه réseau d'alimentation ديال l'eau potable. وكاين autre réseau هو كيدخل في الدوزيام تيب هو لو ريزو ديال ليفاكياسيون اللي كنخرجوا من الدار ديال ليفاكياسيون فيغ ستاسيون تريتمون باش ندير لو تريتمون avant de le rejeter dans le milieu naturel. Alors pour l'assainissement كاين 3 ديال لي ريزون très importants. كاين لو ريزون ou bien كاين l'assainissement d'intérieur وكاين l'assainissement d'extérieur. l'assainissement d'intérieur هي البلومبري حتى هي فيها ليتود خصنا نتعلمو ليها داك اللي انا كتدخل في ديك الخدمه تاع البيرو ديتود. وكاين لاسينيسمون ديكستيريور هي اللي فيها جوج فيها لاليمونطاسيون ديال لو بوتابل وفيها ليفاكياسيون ديال لو ايزي. الوغ انا باش نخدم فاسيلمون دون لي بيرو ديتود انا كندوي دابا على سوا لي زانجينيور ولا لي تكنيسيان. باش نخدم فاسيلمون دون ان بيرو ديتود خصني نكون عندي لي كونيسونس كونسيرن بلان كوفراج اي بلان بتو ارمي. كناخد ان بلان ارشي
كندير لو بلان فاسيلمون افيك ان روندمون يكون مزيان، و نكون كندير لي كالكول تاع لي روت فاسيلمون اوسي. يعني كنخدمو على 3 ديال لي ستاب. لو بروميير هو الديمونسيون ديال الشوسي، نخدم بالكاتالوج مزيان. و دوزيامون هما لي كالكول هيدروليك، نعرف نحسب الدي بي. سي نكون كنخدم بجلوبال مابر وبارك جيس، و ندير لي كالكول تاع لي دي بي دابخي لي فورميل هازان وهكا. و نكون كندير لافون بروجي سير كوفادي سو بيست، يعني كنخدم بهاد اللوجيسيال. و لا فورماسيون الثالثه حتى هي تري امبورطون، هي تاع لاسينيسمون. نكون كنعرف هاد الحوايج، كنعرف ندير لي كالكول بلومبري pour dimensionner les réseaux d'intérieur du bâtiment. كنعرف ندير l'assainissement d'extérieur اللي قلنا فيها دو تيب، فيها لو ريزو داليمونطاسيون ديال لو بوتابل، و فيها لو ريزو ديال لاسينيسمون ديال ليفاكياسيون ديال لو، الماء اللي كيخرج من الدار وكنديو فيغ ستاسيون تريتمون باش نديرو ليه لو تريتمون افون دو لو ريجيتي دون لو ميليو ناتوريل. دونك هادو هما لي 3 تيب ديال لاسينيسمون اللي غنصحكم باش ديروها. بطبيعة الحال كاينه لي ريزو دو كوندويت سيش اللي فيه الكتريسيتي و تيليكومونيكاسيون هكا. دونك سي فاسيل، ما غتحتاج شي حاجه صعيبه. اللي مهم هما 3 اللي قلت لكم. الوغ غادي نرجعو ونخدمو على الكور هذا. Donc, une petite introduction. Le but de l'assainissement est d'évacuer les déchets sans porter préjudice au milieu récepteur. Alors, كيف قلت لكم l'assainissement فيها 3. إلا كنتي كدوي على l'eau potable, alors l'objectif هو la distribution ديال l'eau potable vers les agglomérations. إلا كنتي كدوي على l'assainissement, donc كدوي على l'évacuation ديال l'eau usée vers les stations de traitement pour le traiter avant de le rejeter dans le milieu naturel. Il s'agit de protéger l'environnement. هذا c'est un objectif. ونحميو البيئة. وباش تحمي البيئة ما عندكش الحق انك الماء اللي كيخرج من الدار تخويه فاسيلمون. طبيعة الحال شفتوا معايا من قبل كانوا الناس ما عندهمش ليغو بيبليك، ما كاينش الواد الحار على برا. الوغ اش كيديروا كيتقاد الدار وكيجيو قدامها كيديروا مطموره. هاد القضيه كانت حتى في الدواور، كيديروا مطموره وكيخرج هذاك الماء من الدار وكيدخلوا في ديك المطموره حتى كتعمر كيحفروا وحده اخرى ولا شي حاجه. الوغ دابا الدوله في الماروك مبقاتش هاد القضيه، حيت شحال ديال الدوله دارت ان لوا، دارت قانون كيمنع على اي واحد انه يخوي الماء في الزنقه افون دو لو تريتي. يعني الا بغيتي دير اما انك تكوليكتي لو ريزو دانتيريور مع لو ريزو ديكستيريور ديال الدوله pour évacuer l'eau par le système d'égo public vers une station de traitement. Avec le traitement غادي دار l'eau usée باش نوليو نقدروا اننا نخويو في الميليو ناتوريل، سواء في انواد ولا في البحر ولا شي حاجه اخرى. البلايص اللي ما كاينش فيهم ليغو بيبليك بحال الدواور ولا، الوغ في هاد الحاله هذا on a obligé pour faire un station de traitement. في هاد الحاله كنديرو لي فوسي سيبتيك. الوغ غادي نشوفو من بعد كيسكو ça veut dire les fosses septiques. En effet, les effluents urbains rejetés sont pollués et si des mesures techniques ne sont pas prises, les cours d'eau, les nappes d'eau souterraines, l'air extra peuvent en subir des conséquences négatives. Les effluents rejetés doivent avoir un niveau de qualité qui soit adapté à l'usage qui en est envisagé à l'aval. Ceci conduit à choisir le point de rejeté, en conséquence l'exutoire, celui-ci est le point d'arrivée des collecteurs ou émissaires. De point de vue sanitaire, les réseaux d'assainissement devront assurer l'évacuation rapide des matières fécales hors de l'habitat et le transport d'eau usée dans les conditions d'hygiène satisfaisantes. Alors qu'il y a deux objectifs خصهم يتحققوا في l'assainissement باش نقولوا هاد l'assainissement راه مزيانه. بريميرمون ليفاكياسيون رابيد ديال لي ماتيير فيكال، يعني الانسان تكون مثلا في واحد الحار ولا في الطواليت ولا خاص ملي يكب الماء خاص يمشي داكشي، دونك خاص يكون عندنا واحد لو ديمونسيون بارفي. او لو ترونسبور ديال لو ايزي دون دي كونديسيون ديجيين ساتيسفيزون.
définition ديال les affluents urbains. Les affluents urbains فيها 3 types. كاين لو د ruissellement. لو د ruissellement هو الماء ديال الشتاء ولا اللي كيبقى فوق الارض، لان كاين لو د ruissellement وكاين لو d'infiltration وكاين لو d'évaporation وكاين البريسيبيتاسيون. ملي كتقول بريسيبيتاسيون هو الماء الشتاء، هذا هو لو بيلون، هذا هو الحصيله. ملي كيوصل للارض كيتقسم على 3. كيولي لو د ruissellement هو الماء اللي كاين فوق الارض، ولو d'infiltration هو الماء اللي absorbé par le sol شربته الارض، دونك il est à l'intérieur تاع لو سول. وكاين لو d'évaporation هو الماء اللي كيتبخر. دونك هذا فيه 3 تيب. كاين لو بليفيال الماء الشتا، لو دو لافاج و لو دو دريناج. وكاين لي زو ديال تاع لي اندستريال بحال لي زيزين بحال الكراجات بحال، دونك هذاك تلقى فيه الزيت، كتلقى فيه دوطخ ماتيريو شيميك. وكاين لي زو ايزي دوريجين دوميستيك فيها 2 تيب. كاين لو ميناجير كيجي من الطواليت من الدوش من لافابو اي انسي دو سويت. وكاين لو فان هو اللي كيجي من الطواليت. لوفان هو داك الماء اللي سيكون من الطواليت هكا، هو سيلف تريتمون لان فيه غير ديشي اورغانيك. اما لو ميناجير لا، لو ميناجير فيه جافيل وفيه لي برودوي شيميك، الوغ سي ان بو ديفيسيل في التريتمون. Les eaux usées renferment de la matière minérale, de la matière organique et des matières en suspension. Alors, les systèmes d'évacuation. كاينين 3 types. كاينين هما 3 types. كاين 2 systèmes fondamentaux. Des réseaux sont distingués. كاين il y a le système unitaire. هذا هو اللي مشهور. تكون عندنا un seul réseau. الدولة كدير قادوس واحد. دونك سو كيفين نتا كضطر انك تدخل فيها كل شيء. كتدخل فيها الماء الشتا اللي جاي من التراس، وكتدخل فيها حتى الماء ديال الكويزين والماء ديال الدوش. دونك ان سول ريزون. وكاين سيستيم سيباراتيف لا، اون فا سيباري ما بين هاد الجوج. اون ابل سيستيم ميكست ان ريزون كونتيني سولون لي زون en partie en système unitaire et en partie en système séparatif. Ces systèmes sont les plus souvent à écoulement gravitaire, mais ils peuvent comporter des transports en charge selon la topographie du site. Alors, je nous un système unitaire. Voilà, c'est un système unitaire. Là, on a un seul raison qui va évacuer l'eau de précipitation ou bien l'eau pluviale, اللي هو أصلا نقي ما يحتاج un grand traitement avec les réseaux d'assainissement اللي فيها l'eau ménagère مع l'eau van اللي كيحتاجوا un certain traitement précis. دونك في هاد الحالة هذا كيولي عندنا الثمن ديالو موان كو رخيص، وين الديزافونتاج ديالو هو انه عنده كونتيتي دونك سي ديفيسيل بور تريتي، يعني يكون غالي في التريتمون، ولكن رخيص et facile pour l'exécution. Dans le système unitaire, toutes les eaux, y compris les effluents industriels, après pré-traitement éventuel, sont recueillis dans un réseau unique de collecte qui aboutit à une station d'épuration. Donc, tu connais un seul réseau pour évacuer l'eau pluviale et l'eau ménagère et l'eau van. Schéma de branchement, système unitaire, voilà, un seul réseau et pour évacuer l'eau usée et l'eau pluviale. Système séparatif, le système séparatif comprend 2 types, le réseau pluvial, un réseau, au deuxième réseau, on voit le réseau d'eau domestique. Les 2 réseaux peuvent dans certains tronçons avoir le même tracé. Par contre, ils ont fréquemment des tracés différents. Le réseau pluvial peut se rejeter directement dans un cours d'eau sans passer par une station d'épuration, alors que le second doit obligatoirement aboutir à une telle station. Donc, pour le système séparatif, tu connais 2 raisons. Le premier pour l'évacuation de l'eau pluviale et le deuxième pour l'évacuation de l'eau usée. بحال في هاد الحالة هادي سي اكزومبل، نقدر نجيب لو دوميستيك ونديه
pour le traitement. اما l'eau pluviale ما كيحتاج un grand traitement, donc كيمشي à notre station ولا نديرو ليه le rejeté dans le milieu terrain. Donc voilà, l'eau pluviale ها هو dans un réseau, et l'eau domestique ou bien l'eau usée dans un autre réseau. هذا داروا ليه هنا rejeté au milieu terrain directement. علاش؟ لأن ما تكون نقي. وهذا راه ممكن نديرو تريتمون واخا هكاك. وهنا لو ايزي لو ايزي كيحتاج واحد تريتمون بريسيز. alors on doit le séparer pour ne pas traiter l'eau globale mais seulement traiter l'eau usée et rejeter l'eau pluviale dans le milieu naturel. كاين واحد لو سيستيم اخر كيسمى سيستيم pseudo séparatif. Ce système s'applique aux réseaux recevant les eaux usées et tout ou partie des eaux de ruissellement en provenance directe des propriétés riverains, tandis que les eaux de ruissellement en provenance des chaussées sont évacuées par des caniveaux et éventuellement par quelques tronçons d'ouvrage pluvial. On a une étude comparative avec les avantages et les inconvénients de chaque réseau. بحال séparatif, عندنا les avantages تاعها هو permet de diminuer la taille de la station d'épuration. علاش؟ لأن تكون الماء اللي كيمشي كنديرو تريتمون قليل. وشنو هو لانكونفينيون ديالها؟ دوبل غيزون، خصنا جوج تاع لي ريزون. ça veut dire complexe pour l'exécution d'un pareil coût et coût cher. Ceci est économiquement une solution coûteuse. donc يتبقى معنا غالي. alors نشوفو سيستيم unitaire با كوتور كتبقى مرخيص، واني لافونتاج ديال واني المشكل ديالو هو contamination ديال les eaux pluviales par les eaux usées, ce qui génère un débit à traiter trop élevé, d'où l'importance de la taille de la station d'épuration. Ceci a également l'inconvénient de compliquer le traitement, le fonctionnement de la station en matière de variation de débit. Pour pallier à ce problème, on peut prévoir des déversoirs d'orage qui font transiter un flot suffisamment dilué et le rejetant dans une rivière sans inconvénient majeur. En définitive, il faut faire le bilan pour le choix du type de réseau. Généralement, le système séparatif est intéressant dans les villes dont la densité de population est moyenne et où le relief est peu accentué. En 2002, le linéaire total des conduites d'assainissement pour la ville de Marrakech totalise 1300 km. Pour voir l'importance de l'assainissement. Alors, من بعد نشوفوا كيفاش كنديروا le calcul تاع le débit. Les formules sont très importants في l'assainissement، غنخدموا بهم بزاف سيرتو في كوفاديس، لان لا فورماسيون ان شاء الله غادي نكملوها في كوفاديس وفي ايبانيت. الوغ فوالا هادي لا بروميير بارتي، جيسبيغ اني نكون فاتكم شويه في كونسير l'assainissement. s'il y a quelque chose à traiter, n'hésitez pas à l'occasion pour le partager dans un commentaire. الا كان شي كيستيون ولا عافاكم ديروا في كومونتير في اليوتيوب. الا كان شي رومارك ولا عافاكم حاولوا تعاونونا في لاشين بين نوصلوا ل 5000 ابوني. الا قدرتوا انكم تبارطاجيو لاشين مع صحابكم ولا مع الناس اللي كتعرفوا. الا كانت شي كور بغيتو نخدموا عليه ولا دونك جو سوي ديسپونيبل اننا نخدموا عليه في اليوتيوب. و الناس اللي كيبغيو يديروا دي فورماسيون ا ديستانس راه جو سوي بري كنخدم معكم 2 فيديو بار سيمين. الفيديو الاول فيه ليكسبليكاسيون ديال الكور، والفيديو الثاني فيه لا كوريكسيون ديال الخدمه تاعكم. كتكون فورماسيون ديال كل واحد بوحدو، ماشي دي فيديو بارطاجي لا كتكون فورماسيون بروبر لكل واحد. سيرتو ديال بلون كوفراج، بلون بطون ارمي وتاع لي روت اي تاع السينسمون. وكيف قلنا تنخدموا بارتي تيوري مع بارتي براتيك. ميرسي بور